Skang poila wo, tini yo nrao je kautma the tini sakhouhnaima nangmo bthaima rao hing ye, tini chung kautma thumnai rao no nrao rimo, abo ni bthaima rao no sa sing ye ri khe hamnai. Poila wo khlum yaphaih ou. Chini bo YouTube wo nainai chini takhungkhu rao, Bru baithang, jati baithang ni takhungkhu rao no. Tini chung bo media person ni buskang wo thaiha thai ni sa ye khnari mchumo khe, bodei se chini senior citizen, Bru senior citizen hing ye chung ekta songothon khathoimo tong ou. Abo chini Bru senior citizen nana rokom samung homo tanglai tong ou chung. Akhe semai pho chung bosilang aye, chini nana rokom activities chung phnuhlaimo tong ou. Abo bsing yo super senior citizen brao no chung sombordhona janaimo tong ou. 80 bosor sahka wo je boyos ongnai, abo deima Lukhu, Bogapha, Monu, bodeima rao no chung 10 jona no semai yo chung felicitation ri ou. Akhe bodei kheno chung senior citizen rao 6 wo Navodaya school wo jara admission test la ye pass khe ye bhorti mani baoh panda wo chung coaching class khemo pho tongphi ou. Abo ni baoh ye semai yo chung Lukhu, Bogapha akhe Monu tinta zaga wo chung coaching center chalu khe ou. Eklavya school, Navodaya school, bodei khe chung sat jona no bhorti khe mani baoh panda wo chung success khe mai ha. Bodei khe chung yapri selai tong ou. Hing khe taklai pho chung chounglai ha je chini bo Kaubru, bono introduction ni baoh panda wo chung primary level wo de introduction khe mai no, ba elementary stage wo de introduction khe mai no hing chung chounglai ou. Akhe abo ni loge wo tini chini bo Kaubru no school level wo introduction khe mani baoh panda, chini nana rokom bo songothon tongmo, BSK Hindi, YBA Hindi, Bru Mthoh, Snunai Mthoh Hindi, akhe Songrongma Mthoh Hindi, Bru Sahitya Academy Hindi, pa songothon se motamuti chini Kaubru no recognize khe mani baoh panda, joto saohthailai tongmo. Abo bsing yo tini chini bo MLA, chini bromnang Pramod Reang, bung no tui ye expert committee ni chairman khe ye chung ekta committee khathoilai ha. Abo expert committee hing ye Kaubru expert committee. Abo committee khe duita sub committee tong ou. Keha sub committee khebu boi soi mani baoh panda. Akhe tre keha khebu matang survey report collection khe mani baoh panda. Broi soi khe bises khe primary stage, language bai math. Bo duita subject wo boi soi mani ekta sub committee tong ou. Ar survey report khebu 1 to 5 Bru compact area wo je somosto school tong ou, abo school rao wo student rao no, bsa ha chini student, Bru student tong, abo rao collection khe mani baoh panda sub committee tong ou. Chung abo dei kheno yapri selai ha, workshop khelai ha, akhe boi pho chung soilaipai ha, akhe abo introduce khe mani baoh panda pho salai ha. Kintu last obdi khe ekta zaga chung thaohma tha ha. Abo khe tma, taoh wo le apatoto chini Kaubru school level wo introduction ong ya. Abo ekta to khe investigation ba examine, scrutiny khe mani ekta Minority Language Directorate hing ye je doptor tongmo, abo brang khe taoh state level ekta committee khathai ha, abo ekta committee tong ou, akhe expert committee ebo sub committee. Brang ni survey report ripaimo ni poro, abo state committee, state level wo je committee tongmo, abo committee examine khe nai, scrutiny khe nai, abo jodi jukti jukto haing khe, abo khe Kaubru no oboisoi brang recommendation khe ye introduction khe mani baoh panda brang. Abo dei khe chung no report rimo chung nuh ou. Akhe itimodhye Kokborok Young Writers brang ekta sa wo je chini Kaubru no khe dialect hing brang khe, Kokborok ni ekta dialect hing brang khe porichoi ri ou. Akhe chung khe abo no protibad khe ha. Protibad thaoh ya, chung abo no protibad khemo ni, mane proman hisabe chung khe ekta memorandum chung submit khe ha. Aboro memorandum khe chung miya khe 8 tarik, 8 tarik yo chung Minority Language Directorate representative khe ye chung joma ri ha memorandum. Je chini Kaubru le, bo le dialect ya, chini Kaubru le separate ekta language se. Bo language no onek rich language se. Abo ni onek kisu instance pho chung phnuh ha, je Kokborok bai Kaubru bro difference, aboro pho chung phnuh ha, abo chini memorandum wo. Khe abo submit khemo ni poro, chini minority language ni je director, bo pho sa, thik ache, chung pho bo pore nai nai nrao ni memorandum pore ye jodi sothik ri, mani chini jodi prosasonik babe chung jodi nangmi yo haing khe, chung bo no recognize khe mani panda uddog la nai. Abo dei khe brang chung no response rimo tong ou. Chini senior citizen torof theke chung ri ha, akhe tini yo hing khe 11/6/2026. Tini pho chung BSCO ni chini bromnang president Santirai Reang, akhe vice president Robindro Reang, akhe chung ro Bogapha ni senior citizen rao, Jino Victor Reang, Kornojoy Reang, Dinesh Reang, akhe ang Drishorai Reang, chung joto, Lal Bahadur Reang, General Secretary BSCO, chung thanng ye bo minority language ni director bai chung malai ou, akhe ekbare elaborately chung bo ekta Kokborok bai Kaubru, bo je separate ekta language, bo dialect ya, bo ni baoh panda pho chung uchit yo deputation hisabe aro chung chini memorandum submit khemo tong ou. Abo ni bthai yo chini Jonoda bung pah sakhnari nai, ang le asi no chini senior citizen ni pokhe theke ang samo, bo joto kha bai khu bai uaingsouh ye bibechona khe di. Buskang wo jodi tre bodei khe chung nangkhruhma tong khe chung no nangkhruh sa di. Abo kabo no ang kau samo ro pai ri ha. Aini mung khe Drishorai Reang, ang khe Bogapha ni se, senior citizen ni ekjon active member. Abo ni khe miya wo khe chung abini skang pho GI tag, GI khe tma chini Bru ni kaimali chongmali pattern ong ha na, abo chini Bru ni rangbaoh ribaoh being taoh khe pah brang sing pai thanng ha, are ong baoh ye. Chung abini skang nougkha borsa skang ching yo chini bromnang BSCO ni president bung keha appeal khemo tong ou India government thing yo. Chini Bru no alka pattern ri di hing ye. Hing khe miya phuh khe abo souhphai ha. Abo ni khe tma, abo GI tagging hingmo khe, chini Bru ni rangbaoh ribaoh being joto kaimai nai, kau kroi la thou, kaing thou, hing pho abo brang ni ma hing ya. Chung le bo le Bru rao ni se, abo rang bo tang ma hing ya, rangbaoh se ma hing nai. Brang khe abo bai phi, chini se hing ye rang butang hing hing pho, rang butang ma hing ya, rangbaoh ma hing nai, Reang rao ni kaimali chongmali se bo le, sajo bijo se ma hing nai. Brang ni ornament se ma hing nai. Taoh chung Punjabi dress jesi pho la tong di, bo le Punjabi dress se ma hing nai. Taoh chung skam rao ni rinai jesi pho kai tong di, te poi hing khe bo le skam rao ni rinai se ma hing nai. Chini Bru ni le hingmai ya chung. Abini baoh ye chini Bru ni rinai kaimali chongmali pah chung rinai. Aro wo chung photo rao kma rao tuisalaipai ye chung mosto kosto khe ye thagnang ni thong tuibi ye chung rangbaoh ribaoh kongkia mala kainai rao tma ongnai rao no tuibi ye chung phnuh ha. Phnuh khe chung aro wo chini Bru ni jesi kaimali chongmali display khe ha. Aro wo chini Bru no hing yagphi ha nang le sorbaso le tong tongphi hing yag ou. Sorbaso hingmo le mde mchisra, mchinai ya. Kaubru bai khe banya. Bo sor ni manoi taohnai rao no khe chini Bru rao khe sorbaso. Sor no gbar ye taohmo bo sorbaso hing ou chini Bru rao khe. Sorbaso hingmo khe uaingsa kau bai khe banya. Hing khe sai kau bai khe goldsmith hing khna. Hing khe banya pho hing ou. Abo khe sorbaso Kaubru bai khe. Nang le sorbaso de tongphi hing khe tong ou, hing khe chini Bru pho sorbaso Agartala khe tongnai keha tongphi ou. Banya taoh ong tongnai tong ou. Rangbaoh ribaoh taohnai tong ou chini Bru pho Agartala wo. Bo no khrop mai ha le. Bo no reing tuibi ha, bini lanta lanta, jang chini baihkhouh rao bai uaingsa knoi pho mai nang phi ou, a uaingsa rao kha do, kau je bini mkhang nuh ya le uaingsa hing si ya. Kaubru maigramo sa reing sa nai ya. Saidei saidei khe Kaubru sa ye brao no pho, Bru hing no choung tong ha brao khe na. Mmung rao kma rao bo sung ya ba. Hing khe brang pho seri sini Kaubru no sa tongmo ba, bekhe taoh ong pho no pa sa khnari ha brang khe taoh ong ya. Abo ong khe chung nouhsing yo tuinang ye, chung no achouh ri ha, aro khe video rao kma rao ma khe ya, mobile pho silent ma tui ou. Chini Bru rao no houhring thungpai ha hing si khe, aro Delhi ni brouh rao bai chung conference ma khe ha, Delhi ni khe tma, bo se video conference. Aro video conference wo mosto brang chini abo kongkia mala kaingpai ye purbe ni khe chini Bru rao ong tongmo rao no hai si khe kha bahcha kha tong ha. Abo ong khe tre krungha wo khebu Ksimu. Ksimu se dal tham kamo dal, dal ha chouh mai nang mi der kaha rao bo yosi kurti ha di khe mano mai nang ha na keknoi den sa. Chini Bru ni bo simu kto. Chung khe grong pho grong ri phmai ou, chring pho chring ri phmai ou, khe mai ou se abo khe mai ya, arphuh no ma khe mai sni abo no ri ha chung khe sa. Brekhe nang idea phai bo Ksimu si ma, Ksimu khe mai sung ha na. Abo khe ang sakhnari ha borok je brao no je chini Bru rao bo nouhba wakho ha khe, nouhba phu phu khe, wakho wo nouhba ha sing khe phu khe pungmo, abo hoite se chung le idea mai ou, ekdom kok boi thik ong ha hing kha bahcha ha na brao. Bo no idea, boro idea mai hai si khe walai si ou. Walai simo pe pa khe pung hai si khe bo blam phu ye sihphi nai khe brekhe ong hing ye chung sihlai dei, sihlai dei khe bar khe ong mi. Khe tre keha sungphi ha nang bo wakhong rao le bekhe ongphi. Hing khe wa, hing khe chung khe wa mani bans, mphang bamboo. Bo wa ni se wakhong phai ou, wa ni se wari phai ou. Chung le skang phuh le bo wa blam to khe ra se khrah khe naithoma khe se ro khui yo blam sihphla ou. Wari pho wa ni se khrah khe soi ye se bodei khe wari khe ou. Amo se khe wari hing ou. Ba, pri mosto rich hing sa ha na. Are ong khe je ang mai msi lang sakhnari ha brao no arphuh wo. Abo ong khe ajang Delhi ni brouh rao jokhon kau sung hai khe chini BSCO ni president bromnang ata Julimpha ata, ata Santi Rai, bung Ingraji bai khe bung pho no je explain khe sari ha. Hing khe brao mchi ha, mchi ha, mchi ha, khusi ong ha hing se brao no na sa ha chung no. Are ong khe chini le arphuh wo Tripura le bill pass khe noi ha. Gbangma brouh bill pass khe yamani kchari te ong pho tong, tong na. Chini le pass no ong thanng ha, taoh khe tma final recognition Delhi ni souhphai nai chini thing yo. Arphuh khe bo chini kaimali chongmali rang baoh ri baoh jesi tongmo. Being kaing pho tongthou jesi, chini sa tongpho tongthou, arphuh brao le abo display khe thing le abo le Bru rao ni se hing se ma sa nai. Abo ong khe brao le rang butang le hingmai ya arphuh le, rang baoh se ma hing nai. Bodei khe ma ong ha abo miyan, miyan khelai ha.